El gran libro de la naturaleza. Hola a todos, bienvenidos al gran libro de la naturaleza. Este libro trata sobre todo el mundo animal y en cada episodio el señor oso contará una historia sobre uno de nosotros. Vamos, apurémonos o llegaremos tarde. Permanezcan juntos, no se vayan a perder. No quiero llegar tarde, vamos, rápido. ¿Listos? ¡Salten! ¿Qué sucede? Tal vez hoy hable sobre nosotras. Las historias del oso siempre son muy interesantes. Interesantes como nosotras. ¿Dónde está? No lo veo. Apuesto a que encontró miel en la colmena y se detuvo a disfrutarla. Ya saben lo goloso que es. Los pequeños deben aprender sobre ¡Ahí vienen! ¡Deja de saltar! Veo que todos están aquí. Bien, el gran libro de la naturaleza está abierto en otro capítulo. Hoy les contaré una historia sobre la jibia. Hace mucho tiempo, en un pueblo en lo profundo del mar, la comunidad de peces pequeños celebraba con cantos y bailes. En el mar yo soy feliz, la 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 di. En el mar yo soy feliz, la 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 di. En el mar yo soy feliz, la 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 di. En el mar yo soy feliz. Ve por él. No hay moros en la costa. No notarán nada. ¡Auxilio, mamá! ¡Te tengo! ¡Vuelve aquí! ¡No podrás escapar de mí! ¡Auxilio! ¡Ríndete! ¡Te tengo! ¡No podrás escapar de mí! ¡Ríndete! ¡Ay, ala! ¡Tonto! ¡Ala! Mami, ¿dónde estás? Se golpea en la cabeza, jefe. Están sangrando. Mejor reviso eso. Vamos, permítame ayudarlo. ¡La pagarán! Vamos, jefe. Vamos. Estaba muy asustada, mamá. No te preocupes, mi pequeña. Ya estás a salvo. Ahora trataremos de detener el sangrado. Después te sentirás mucho mejor. Mira, ¿puedes ayudarme con mi bebé? Ve por la doctora Jibia. Ella tiene la medicina que necesitamos. Es una buena idea, no tardo. Debemos detener este sangrado pronto. ¡Ay, mi cabeza! ¡Deja de lloriquear! ¿Qué puedo hacer, jefe? Voy a conseguir alguna medicina con esa jibia. ¡Rápido! Pero me da miedo ir solo. ¿Y no te da miedo lo que te pueda pasar si no vas? Lo siento, jefe. No sé qué me pasa. Claro que sí. Iré de inmediato a conseguir la medicina de la jibia. Pero no me lastime, jefe. Por favor, no me lastime. Qué bueno que hayas venido a ver a esta pobre criatura. ¡Por fin, por fin! Cada vez es peor, mami. A ver, demos un vistazo. Estarás bien. Esta medicina le servirá. ¿En serio? ¿Detendrá el sangrado? Esto la hará sentirse mucho mejor.
Al jefe no le gustará esto. Se detuvo el sangrado. ¡Lo hiciste muy bien! Le salvaste la vida. Debes estar muy orgullosa de ser tan buena doctora. Solo asegúrense de aplicarla de nuevo para que la herida no se abra. Tranquila, Doc. Lo cuidaremos muy bien. Quiero que sepas lo agradecidos que estamos todos. Te debemos mucho. Gracias, doctora. Oh, sí, doctora, Doctora, gracias. sé que nunca podré pagarle todo lo que ha hecho, pero quiero que acepte este obsequio. Oh, por favor, acepte este espejo. Eres muy amable, no deberías. No, quiero que lo tenga. Bueno, gracias. Aceptando regalos. Gracias de nuevo por venir. Te mereces eso y más. No olviden llamarme si me necesitan. Lo haremos. Gracias, doctora. Tengo una buena idea. Es muy bonito. Hola. Fue maravilloso lo que hiciste hoy. Eres tú, primo. Toma, te traje algo. Espero que te guste. Es muy bueno recibir regalos. Pero no te acostumbres. Tranquilo, es bonito, primo. ¿Hay alguna sorpresa adentro? Ojalá no esperes un regalo cada vez que le hagas un favor a alguien. No conocía esa parte de ti, me preocupas. Pues nunca le pido nada a nadie, lo sabes bien. No seas ridículo. ¿Un regalo? ¡Tráeme la medicina! Escúcheme, jefe. Mire, la forma más sencilla de conseguir la medicina es dándole un regalo. Está bien. Confía en mí, jefe. Buenos días, doctora. ¿Quién eres tú? Espero no molestarla. Creo que no te conozco. ¿No me recuerda? No. No puedo creer que no me recuerde. Vivo en la Villa de las Ánforas con mi hermano. Ese bagre malo vino esta mañana y nos atacó. ¿Puede usted creerlo? ¡Qué horrible! ¿También los atacó a ustedes? ¿Cree que mentiría? ¿Qué pasó? Le causó un tremendo corte en la cabeza a mi hermano. Supe que usted tiene una medicina maravillosa para heridas así. Es verdad, la tengo. Es extraño que ese sinvergüenza ataque 2 villas en un día. Sé valiente. Iré a conseguir un poco más de la medicina de la doctora Hibia y te pondrás bien. Ya vuelvo. No tardo. Por favor, date prisa. Y si me diera un poco de su medicina para mi pobre hermano, estaría muy agradecido. Para demostrarlo, me gustaría que tuviera esto. Aquí tiene, esto es para usted. No puedo aceptarlo, es demasiado. Por favor, significaría mucho para mi hermano y para mí. ¿Doctora Hibia está en casa? ¿Quién es? Es usted. Discúlpeme si la estoy molestando, doctora, pero... ¿Qué pasa? Verá, mi pobre bebé todavía no se siente muy bien. Estaba pensando si tal vez pudiera darme un poco de su medicina. Iré en cuanto pueda. Oh, muchas gracias. Me gustaría poder hacer algo para agradecerle todo lo que está haciendo, doctora. No tardaré. Los peces por aquí son desagradecidos. De verdad, nunca me verá venir a pedir su medicina con las manos vacías, ¿no, señor? ¿En serio? En serio, me sentiré muy mal si no acepta mi humilde regalo. Con toda honestidad, creo que no podré aceptar su medicina si no lo hace. Bueno, en ese caso... ¡Ay, eres muy amable! Mi hermano se sentiría mejor sabiendo que aceptó nuestro regalo. Lo siento, no puedo ir a ver a tu hermano, pero...
esta es la medicina. Tómala. Oh, salvó la vida de mi hermano. Es una persona maravillosa. Gracias. Oh, ¿qué podrá ser? Oh, por Dios, es bonito. ¡Qué bien! Creo que tomaré otro. Mi medicina debe valer más de lo que pensé. Sí, claro. Está delicioso. Tiene razón. Merezco más, mucho más. ¡Oh, qué bien! Vamos, rápido. Es pesado. No esperes que te lo cargue. El mío es tan pesado como el tuyo. No te lo estoy pidiendo. Solo muévete más despacio hasta que lleguemos a casa. Oh, nada para mí. Solo hay un pez que aprecia lo que yo hago. Mamá Brema, ¿qué está haciendo aquí? ¿No debería estar en casa? Oh, estaba tan preocupada por mi bebé que fui a ver a la doctora Hibia. ¿Fue tan amable como antes? Había alguien extraño con ella. Me aseguraré de que venga. Prima, ¿qué estás haciendo? Oh, hola. ¿Por qué estás todavía aquí? ¿No se supone que le llevarías una medicina a la pequeña Brema? Aún no se siente bien. ¿Qué pasa contigo? Bueno, primo, yo no prometí que iría. ¿Qué? Nadie parece apreciar todo lo que hago por ellos. ¿Qué quieres decir? Hago todo por nada. ¿Fue por ese pez extraño que vino y te dio un regalo? Bueno, sí, me dio un regalo, pero él no era tan extraño. Eso es lo que tú crees. Ven conmigo, mamá Brema te espera. Su pequeña aún no está bien. ¿Con qué derecho me das órdenes? ¿Cómo se siente? Estoy contento por usted. ¡Genial! Quiero que robes toda la medicina que ella tiene y me la traigas aquí. ¿Para qué quiere que robe toda su medicina, jefe? Porque así todos los otros peces tendrán que venir aquí a conseguirla. Nos los comeremos a todos, uno por uno. Es una gran idea, jefe. Usted es muy listo, jefe. Estoy seguro que si llevo un regalo aún más grande, me dará todo. Es muy codiciosa. Cuando vea lo que tengo, sí. No podrá resistirse. Tráela aquí también. ¿Acaso no estaba con el bagre? Doctora Hibia. ¿Quién es? Oh, me alegra mucho encontrarla en casa. ¿Olvidaste algo? Oh, no. Mi hermano quería que usted supiera lo agradecido que está. La medicina funcionó muy bien. Está completamente curado. Me pidió que viniera y le agradeciera por su amabilidad y le trajera este regalo. No debió molestarse. Cuidado, es mucho más pesado que el anterior. ¿Qué le habrá pasado a la doctora Hibia? Me duele, mamá. Ella vendrá. Fuiste muy amable en ir a buscarla. Espero que no le haya pasado nada. Mamá Brema, no quiero que se preocupe, pero no sé qué decir. ¿No vendrá? No. Tenemos que hacer algo. Tranquilos. ¿Qué podemos hacer? No podemos obligarla. Oh, no entiendo por qué no vendría. Tiene que ver con ese extraño pez. ¿Tú lo viste? Eso me temo. Claro. Si es el mismo pez que vi con el bagre, mi prima está en graves problemas. ¿Estás seguro? En absoluto. Vamos a averiguarlo. Este espejo es muy diferente al que mamá Brema le dio. Oh, muéstrame. Venga, mírese en el espejo y verá a qué me refiero. Es magnífico. ¿Ve lo bonito que es? Oh, es maravilloso. Nunca había visto tantas cosas bonitas. Y estas son apenas baratijas comparadas con lo que a mi hermano le gustaría mostrarle si viene conmigo al palacio.
Mi hermano está tan agradecido con sus favores que quiere compartir con usted ánforas llenas con las delicadezas más deleitables, joyas relucientes, espejos y mármol, todos los maravillosos tesoros que él tiene en su magnífico palacio. Se sentiría honrado si usted va y escoge lo que le agrade como pago parcial por curarlo con su extraordinaria medicina. Así es. Bien. ¿Qué dice? No puede desaprovechar esta oportunidad. Entonces, ¿qué? ¿Tenemos un trato? No me venga a decir que dirá que no. No puede negarse. Estas oportunidades no se presentan todos los días. Él la tratará como una reina. Es una experiencia que no todos pueden vivir. ¿Qué dice? ¿Tenemos un trato? Pero tengo que quedarme aquí. Por favor, no me haga rogar. Tengo que ir a ver a mamá Brema. ¿No es maravilloso? Siempre pensando en los demás. Tiene que pensar en usted. Sí, tienes razón. Si no lo hago yo, ¿quién lo hará? Oh, no, lo está siguiendo. No tardará mucho, no te preocupes. ¿Sí? Mamá Brema. ¡Oh, regresó! La doctora Hibia se fue con ese pez extraño. Mejor vamos por los demás y averiguamos qué le pasó. ¡Rápido! Tiene razón, definitivamente no está aquí. Tenemos que encontrarla ahora mismo. Creo que está en grave peligro. Separémonos y busquemos por todas partes. Creí que habías dicho que tu hermano se había curado porque necesitas la medicina. Es mejor prevenir que lamentar. ¿Es usted? La he estado esperando. Creyó todo. Mordió el anzuelo, jefe. Perdedora. Y codiciosa. Regresaré todo. Muy tarde. Bien, ¿dónde está la medicina? Deme la medicina o le daré algo que la haga llorar de verdad. Muéstrela. Dámela. Mire, jefe, aquí tiene. Toda es mía ahora. Te daré una lección. Ahí está la doctora Hibia. Dile al calamar. Voy en camino. No tiene oportunidad. ¡Rítase! Déjala. ¡Ay, ya! Eso es por mi bebé. Pagará por esto, no crea que se saldrá con la suya. ¡Rápido! ¡Se está alcanzando! ¡No lo vamos a lograr! ¡Está cerca! ¡Las tengo! ¡Esto le enseñará! Pagarás por esto. Te enseñaremos a respetar. ¡Lo hicimos! ¡Al fin somos libres! ¡Oh, es la medicina! Todo va a estar bien. ¿Ves lo que pasa cuando solo piensas en ti? ¿No te da vergüenza? Ignoraste a tus amigos por completo y te olvidaste de todos los que necesitaban tu ayuda. Y solo por unos regalos sin valor. No sé, pero me gustaban. Eran muy bonitos. No te preocupes, ya aprendí la lección. No permitiré que pase de nuevo. Yo entiendo, querida. No tienes por qué explicármelo. Ven, toma tu medicina y úsala sabiamente. Guárdala.
La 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 di, en el mar yo soy feliz. La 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 di, en el mar yo soy feliz. La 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 di, en el mar yo soy feliz. La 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 di, en el mar yo soy feliz. La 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 di, en el mar yo soy feliz. La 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 di, en el mar yo soy feliz. La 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 di, en el mar yo soy feliz. La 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 di, en el mar yo soy feliz. La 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 di, en el mar yo soy feliz. La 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 di, en el mar yo soy feliz. La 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 di, en el mar yo soy feliz. La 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 di, en el mar yo soy feliz. La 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 di, en el mar yo soy feliz. La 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 di, en el mar yo soy feliz. La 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 di, en el mar yo soy feliz. La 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 di, en el mar yo soy feliz. La jibia. ¿Cómo está clasificada la jibia en el reino animal? La jibia es un molusco de la clase Cefalópodos, el orden de los cepoideos y la familia Cepidae. La jibia crece hasta 40 centímetros, tiene un cuerpo ovoidal o en forma de huevo bordeado. En la cabeza tiene 10 tentáculos con ventosas. Se caracteriza por tener una concha marina interna calcificada conocida como gibión. ¿Cuántas especies hay y dónde viven? Hay varias especies de Cepidaes. La más conocida es la Sepia officinalis o sepia común que vive en el mar Mediterráneo. ¿Cómo viven? Las jibias prefieren aguas costeras poco profundas con lechos arenosos o fangosos en los cuales pueden camuflarse a la perfección. De hecho, las jibias pueden cambiar el color de su cuerpo mimetizándose con los alrededores. ¿Cómo se desplazan? Las jibias tienen un ingenioso sistema de locomoción que les permite desplazarse rápido. Retienen agua entre el gibión y el cuerpo y la expulsan por detrás. En otras palabras, se desplazan con su propio motor a propulsión. ¿Qué comen? Las jibias son carnívoras y depredadoras. Se alimentan de peces pequeños y moluscos que atrapan con sus tentáculos. ¿Cómo se protegen? Las jibias tienen un sistema muy especial de defensa. Cuando las atacan, expulsan un líquido negro similar a la tinta, que rápidamente forma una nube espesa permitiéndole huir de los depredadores. La habilidad de la jibia para camuflarse también es un excelente sistema de defensa. ¿Cómo interactúan con las personas? Las jibias no se llevan muy bien con los humanos, son un delicioso plato culinario. Bien, ¿aprendieron todos la lección? La moraleja de hoy es que cuando la situación es difícil, los amigos son lo mejor que puedes tener. ¡Uy, miren quién viene allí!